АллахӀан хьукум ду. Цуьнца кхин цхьаллиг цхьа хьукум хила йиш йолуш дац. КхидӀа долу ша долу хьукум тӀагӀут ду. Ша долу хьукум, и жима далахь, и доккха далахь, и цунна уллехь хила йиш йолуш дац, и шиъ цхьаьна хила йиш йолуш дац. Эцунах кхета дезаш ду вай. Эцу кепара вайна хаа дезаш ду керста иза даиман лахара вуй. فإن الله عدو للكافرين. Ша мостагӀа ву бо АллахӀ Дала керстанех. Цундела галдаьлларг кхин хӀун ду? Керстанашца хьекхабалар, цаьрца гергарло леладар совнах, царна балха вахар, цу кепара дин чуьра аравалар. Инзаре товш болуш, лекхий а болуш, куьцехь болуш, кепехь болуш кӀентий бу вай. Амма мичахь бу уьш? Керстанашна балхахь бу уьш. МаьӀ-маьӀнехь. Цхьаберш церан эскаршкахь бу. И мел эхь ду. И мел эхь ду. И эхь хила Ӏаш дац, шайн дайш байъан, дедай байъан, дедедай байъан. 400, 500 шо ду цара уьш бойуш, хӀоста царна балахь бу. И мел эхь ду. Иза къомалле даьккхича эхь ду, иза дине даьккхича гуттар а ирча хӀума ду иза. Дин чуьра аравалар совнах, шен да, шен деда верна, цӀера ваккхарна хила езаш йолу хьагӀ яц. Керстанаха таханлерчу дийнахь и шен тӀагӀут хьан чу а диъна, кхидӀа вай йолу тогалла, сийлалла, шадолу хӀума дӀадоккхуш ду. И дӀадаккхар цигахь белхамаш хӀун ю? Дийнахь санна, кхин а чӀогӀа алсам зударий бу арабуьйлуш. Ара а буьйлий, хабарш а дуьйцуш, ша хазарна а ца кхоьруш, бела а боьлуш, эцу и чайнаш а муьйлуш, охьахевшина Ӏаш хуьлу. Божарел дукха ара а бевлла. Мичахь бу церан цӀийндай? Мичахь бу церан вежарий? Мичахь бу церан дай? Ден вежарий, ден дай, уьш мичахь бу церан? Церан ва вуй цхьа боьрша стаг цӀахь? Уьш хӀунда лоьлуьйтуш бу цара буьйсанна? Цо хӀун гойту? Хьан диъна тӀагӀут ду. Цо хӀун гойту? Шу аш шен хьакъ хьалуш дацахь, ша шу сий охьадоккхур ду боху Дала. И сий охьадоккхуш ду. Хьо юханехь вахча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вале, замане хьо вахча, и къурайшиташ хила безаш бара ИбрахӀиман динехь, Ӏалайхиссалам. Ткъа ИбрахӀим мила вара, Ӏалайхиссалам? حنيفا مسلما وما كان من المشركين, боху Дала. Иза вара ша ва ма везар цхьаъ веш, бусалба волуш. Цуьнан динехь хила безаш бара уьш, амма уьш цуьнан динехь ца хилира, дицдира цара ИбрахӀиман дин, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха хӀун хилира царна? Уьш шен дукха оьзда боццуш бевллера, шен ден хилла йолу зуда а тӀехь ялош. Цхьа зуда масийтта ма ялош, дукха оьзда боццуш бевллера уьш. Дукха гӀиллакх дӀадаьллера церан, эхь-бехк дӀадаьллера церан. Масийттаг, 50-г цхьана зудчуьнца хила а хуьлий, юханехьа тӀаьххьара волчуьнца доьзалхо эцна ву бохуш, оццул оьзда боццуш бевллера уьш. Оццул сий дӀадаьллера церан. Хьажал, Дала мел охьадаьккхина церан сий. И долуш цу тӀе долу. И акхарой масалле дӀадоьрзу, цицко йина йолу кӀорни муьлхха цицкана йина а ца хууш. И вела хӀума дац хьуна цигахь. И долуш цу тӀе долу хьуна иза, хьенан хӀун ю ца хууш, хьанна мила вина а ца хууш. Оццул сий АллахӀ Дала дӀа ма доккху, шен хьакъ хьалучула нах севцча, шен хьакъ сацийча, шен хьакъ дохийча. Иштта маьӀна долуш ду и ла илахӀа иллаллахӀ. И ла илахӀа иллаллахӀ, и тавхьидан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, хьан сий цуьнца доьзна ду, ахьа и лар мел ду хьан сий долуш, ахьа и доха мел ду хьан сий довш. Цундела цу къурайшиташа юха ийман диллича, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун хилира? Церан сий хьалделира. АллахӀ Дала царна хьукмаш дахкийтира, хьовсал, хӀара мегаш дац, цара тӀелецира, зуда иштта яло еза, юьтучу хенахь иштта юьту, бер иштта кхиадо, тӀом иштта бо, ламаз иштта до, марха иштта кхобу, пачхьалкх иштта кхуллу, хӀонс иштта йоькъу, хьукмаш охьадахкийтира, муьтӀахь ду, муьтӀахь ду, муьтӀахь ду бохуш цара тӀелецира. Цундела АллахӀ Дала церан сий хьалаайира. Жимачу пачхьалкхах вайна ма-хаъара, и нана йоккха пачхьалкх хилира церан. Юха и хьукмаш доха хӀума буьйла ма-беллина, хӀинца а сагӀи дакъа хилла Ӏаш бу уьш. ХӀара тхан пачхьалкх ю, хӀара тхан пачхьалкх ю бохуш. Йоккха цхьа пачхьалкх хилла йолу цхьа къам. Цундела вовшийн бойучу хенахь Ӏад Ӏа уьш. Бела а боьлуш. Муххале а шаьш гӀо а деш. Керста нах шайн кхечанхьа болу, шайн къомах болу, шайн мотт буьйцуш болу, шайн вежарий бойучу хенахь, муххале а царна гӀо а деш Ӏа уьш. Кеманаш охьаховшо, йоккха тоьпа царна тӀеетта, хӀун ду? Сий дӀадаьлла. ХӀунда? Ла илахӀа иллаллахӀ цара Ӏаддитина дела. Ла илахӀа иллаллахӀ цара Ӏаддитина дела. Тавхьид цара Ӏадтесина дела. Цундела АллахӀ Дала эцу къомо массара а гӀарчӀаьлла ла илахӀа иллаллахӀ хьаэццалца, церан паччахьой царах тера хир бу. Царах тера паччахьой хир бу. Амма эцу къомо ла илаха иллаллахӀ хьаоьций, тӀаккха Дала царна вогӀуш волу паччахь хир ву. ВогӀуш волу паччахь хир ву. Иза Бану Исраило элира, шайна веана волу пайхамаре ЮшаӀе, Ӏалайхиссалам: «ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله». Тхуна стаг веха АллахӀе. Тхо шена тӀаьхьа а хӀиттина, тхо шена тӀаьхьа а хӀиттина. Делан некъа тӀехь летар долуш тхайн латта хьадерзо, тхайн доьзалш хьаберзо аьлла. ТӀаьхьахӀиттинчунна Дала и толам белира. Дала царна тӀаьхьахӀотта хьалхавала стаг велира. И АллахӀ Дала луш ву. Амма хьайна и баккъал даггах хьо везаш валахь, хьо, со, вай шадерриге тасадала дезаш ду АллахӀан тавхьидах, ла илаха иллаллахӀ, и цхьаъ веш массо а агӀор. Ва ма везара цо вен бохучу кепара. И ша хиларца, шен хьакъца, шен сифаташций, шен омрашций. إن الله واحد في حقه. АллахӀ цхьаъ ву шен хьакъехь. إن الله واحد في ذاته. АллахӀ цхьаъ ву ша хиларехь. إن الله واحد في أسمائه وصفاته. АллахӀ цхьаъ ву шен сифаташций, шен цӀерашций. إن الله واحد في أوامره. АллахӀ цхьаъ ву шен омрашца. Цхьа а гӀонча вац цуьнан, цхьа а геланча вац цуьнан, цхьа а накъост вац цуьнан. И хаа дезаш ду, и тӀелаца дезаш ду. АллахӀан хьакъ дӀалой, вайна лур ву хьуна Дала хьалхавала стаг. Вайна лур ду хьуна Дала доьналла цунна тӀаьхьахӀотто. ТӀаьхьахӀотта. Амма вай АллахӀан муьршах таса ца лой, вай иштта сагӀий дакъа а хилла лелар ду. Эрча бен ца долуш.